Reka tugusuhuze twifurize ibihe byiza wowe udukurikira umunsi ku wundi ku rubuga rwa Burundi yacu updates n'amakuru agezweho muri kano kanya. Murabizi neza ko ejo tariki 27 z'ukwezi kwa karindwi 2025 habayeho ubwicanyi bukomeye cyane bwabereye muri teritwari ya Ituri, aho rero hishwe abantu benshi cyane bari barimo gusenga, bicwa n'umutwe witwaje intwaro witwara gisirikare witwa ADF. Murabizi neza ko ari umutwe urwanya leta ya Uganda ariko ukorera muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, burasirazuba bwa Kongo, aho rero iki gitero cyiciwemo abantu benshi cyane bagera kuri 47 nibo bamaze kuvugwa. Nyuma y'ibi byose rero hari amakuru arimo gutangazwa muri kano kanya, aho rero M23 imaze kugira ibyo itangaza kuri ubu bwicanyi bwabaye. Si yo nkuru gusa twifuza kugarukaho, ni inkuru nanone ya FRDC ivuga ko igiye gushakisha byanga byakunda bano bicanyi uko bishe bano bantu muri Ituri bagera kuri 47. Rero FRDC mutubarire ni FRDC imaze gutangaza ko igiye kubahiga byanga byakunda, ariko ikibazo kirimo kiribazwa kiragira kiti ese ko ahantu biciwe hari ibirindiro bya FRDC, hakaba ari naho hari icyicaro cya MONUSCO, kubera iki nta cyakozwe nyuma yuko hatabajwe, nyuma yuko byavuzwe ko aba bantu barimo baratwikirwa, abantu barimo baricwa, kuki ntacyo bavuze? Abantu bicwa hakoreshejwe imihoro ndetse abandi bararaswa, abandi batwikirwa mu mazu yabo. Ni ibintu byababaje abantu benshi cyane. Rero iyi nkuru turaje tuyikomereze nanone nyuma yuko FRDC ivuze ko igiye guhiga bano bantu. Turaje tukubwire ese bizagenda gute, yafashe uhe mwanzuro. Si yo nkuru gusa, nanone M23 nayo yagize gutya, aravuga iti ibi bintu byakozwe ni ikosa rikomeye cyane ritazababarirwa. Rero nanone yindi nkuru twifuza nanone kugarukaho ni inkuru yo muri Warikare, ivuga ko kuri ubu ngubu ituze ryamaze kugaruka nyuma yaho Wazalendo na FCM 23 bimaze igihe kinini cyane bisubiranamo, bimaze igihe kinini cyane birwana, bishaka kugenda bikura mu duce imwe yagiye ifata. Niba M23 yarafashe agace, Wazalendo yagerageza kuyibakuraho, ndetse Wazalendo agace yagiyemo M23 yagerageza kukabakuramo. Ibi byose rero tubigufitiye kuri aya makuru n'ubundi ya kano kanya. Turi mu masaha ya saa 10 rwose. Kuri uyu wa mbere hongeye kugaragara ituze mu mudugudu wa Karinga, ni mu gace ka Banamurema muri groupement ya Kisimba, ni muri teritwari ya Warikare muri Kivu y'Amajyaruguru, nyuma y'imirwano yabaye muri iyi weekend ishize hagati y'inyeshyamba za AFC M23 na Wazalendo. Amakuru agera kuri actualite.cd avuga ko inyeshyamba za AFC M23 zavuye muri Karembe ndetse na Karonge, zagabye ibitero ku bindiro bya Wazalendo ikaringa ku wa gatandatu mbere yo gusubizwa inyuma. Iyi mirwano iravugwa mu gihe ibiganiro bikomeje i Doha muri Katari hagati ya guverinoma ya Kongo n'inyeshyamba za M23. Impande zombi zashyize umukono ku itangazo ry'amahame asaba ko imirwano ihagarikwa byihuse, ariko umutwe wa M23 ukomeje kumvikana mu mirwano ya hato na hato n'inyeshyamba za Wazalendo zikorera cyangwa se zifatanya na leta ya Kongo. Rero ziterwa inkunga na Kinshasa nk'uko birimo biragenda bitangazwa, nk'uko abantu bose babizi. Naho ubwicanyi bushya bw'ubugome bavuga ko budashobora kwihanganirwa bwakozwe mu ijoro ryo ku itariki 26 rishyira 27 Nyakanga 2025 ahitwa Komanda, ni muri teritwari ya Irumu, ni intara ya Ituri, mu gihe abari bari mu masengesho mu rusengero rwaho byibuze abasivile 40 bishwe
bikabije batemaguwe n'inyeshyamba za ADF cyangwa se MTM zifitanye isano na leta ya Kisilamu. Abandi benshi bakomeretse bikabije nk'uko byatangajwe ku mugaragaro na FRDC mu itangazo ryasohotse kuri iki cyumweru gishize. FRDC rero ivuga ko iki cyaha gikomeye kitazatambuka kidahanwe, yamagana ibyo yise ibikorwa by'ubugwari byakozwe n'umutwe wa ADF. Rero bashaka kwihorera ku gihombo cyatewe n'igitutu cya gisirikare cy'ingabo za Uganda na Congo muri teritwari ya Irumu ndetse na Mambasa. FRDC irashimangira byimazeyo ibyo yiyemeje igira iti tuzabahiga ubudacogora, rero kugera mu ndake y'aho batuye ya nyuma, nta buhungiro rero tuzabasigira. Iki cyemezo cyongeye gushimangirwa nk'ubutumwa busobanutse kuri biriya batera ubwoba n'ubundi, cyangwa se kuri iriya mitwe y'iterabwoba. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntabwo izasubira inyuma. Ayo ni amagambo ya FRDC. n'ubundi ni muri urwo rwego ingabo za Kongo zihanganishije byimazeyo imiryango yabuze ababo, kandi irahamagarira abaturage kuba maso cyane mu gihe isaba buri wese gutanga amakuru ku kintu kidasanzwe bitewe wenda n'aho bari. FRDC yakomeje igira iti umutekano ni ikibazo rusange, kuba maso kwawe bishobora kukurokora cyangwa se bishobora kurokora ubuzima bwawe. Barasaba kandi ubufatanye bw'abaturage bagahuriza hamwe mu kurwanya umwanzi rusange wishe inzirakarengane ndetse agatwika aho basengera. Ihuriro rya Alliance Viva Congo AFC M23 ryamaganye ryivuye inyuma ubwicanyi bwakorewe abaturage b'abasivile bikozwe n'umutwe wa ADF mu ntara ya Ituri mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ubu bwicanyi bwabaye mu ijoro ryo kuwa gatandatu rishyira ejo ku cyumweru tariki 27 z'ukwezi kwa karindwi 2025 bukorerwa muri Kiliziya Gatolika iherereye muri teritwari ya Irumu mu ntara ya Ituri, ubwo aba baturage bari mu masengesho ya nijoro. Amakuru avuga ko hishwe abasivili barenga kuri 47 barimo n'abana 6 bicishijwe intwaro gakondo ndetse n'abandi bafatwa bugwate, rero barahohoterwa bikabije. Umuvugizi wa FC M23 mu bya politiki Lawrence Kanyuka ubutumwa yatanze akabunyuza ku rukuta rwa X yagize ati AFC M23 yamaganye ubwicanyi bwakorewe abaturage 47 bwakozwe na ADF naru muri iki cyumweru. Yongeye agira ati ubushobozi buke bw'ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo kurinda abasivile buratuma AFC M23 igomba kugarura umutekano ndetse n'ubutegetsi bushoboye kurinda abaturage babo mu bice byose by'igihugu. Ni mu gihe umuvugizi wa FRDC wa AFC M23 Dr Oscar Barinda nawe aherutse kubwira itangazamakuru ko igihugu kigabijwe n'imitwe itandukanye y'iterabwoba ikomeje kubangamira umutekano w'abaturage muri RDC.